La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha. Pakaiza, opama o kiyatokawan ka imanto a mapita na aya ngka moripori a gawii, aya maana niyan na amay ka isa gawii na ptay ka, na antonaa i soon ka? Anda ka song? Antonaa onon i kn ka? Antonaa onon i paginomn ka? Antonaa onon i okit a kapsambayang ka? Antawaa onon i pagilayn ka? Antaa onon i ipmbitiyarai ngka? Antonaa manga da i kapikir ka? Antonaa manga da i kasowa sa giyangkoto a gawii? Antonaa onon i moripori a pnggalbkn ka sa giyangkaya doniya? Mataan-mataan a ska na sagipaan ka dn so oman i minuto, segundo sa giyangkoto a gawii. Da dn a sopakn ka ko manga sogoan o Allah, bapiya so isa bo ka segundo sa giyangkoto a gawii. 62,000 a ptay sa doniya oman i isa ka oras. Giya i maolaola ko mlilibta rktano. Pkneg tano, pkailay tano, pkabantayan tano, pkapanan tano, di tano di kakamotanan, pgawidan tano. Way na gaid na aya piyakamamsa na paparatiyayaan tano sa di rktano pkatalingoma. Oman i isa rktano imanto na kakakaptan iyan so tikit iyan a one-way ticket. Song ka ko lalakawan a da dn a ba kakasoy, na da ka dn a ipreparado. Di ngka katawan i kapatay ngka. So kapatay na khabalak ka, miptonaa ka apiya antonaa oras. Antonaa giyangkaya doniya? Antonaa dn i di tano di nggolaolaan sa giyangkaya doniya? Ba tano tanto a mikalamilami sa giyangkaya kaoyagoyag, odi na ba tano ron miyasowat? Ba tano di miyamaratiyaya? Ba tano di manga Muslim? Ba tano di pkhababayai so miyadn rktano? Aya pinakamala a antap tano sa giyangkaya doniya na so kapnggalbka tano ko alongan tano a maori. Mataan ka da dn a ba kipantag a giyangkaya doniya, da dn a ba niyan kipantag. Sa giyangkaya kaoyagoyag tano na di tano managontaman sa andamanaya i katabana tano ko napso hawa tano ago so shaytan. Ka an tano makasold ko sorga, go an tano makaslang sa maliwanag, ago makalidas tano ko siksa ko kobor. Mriparado tano sa giyangkaya gawii, ka mapita na mapakay a mapadalm tano ko malibotng, ago tawan-tawan a giyoto so kobor.